haheze igihe kitari gito urunani force rukurikirana ibibazo vyerekeye ubutungane nk'inyuma y'intambara justice transitionnelle, aho bwagiye burakurikirana igikorwa ca CVR kuva igishingwa mbere n'imbere yaho nk'uko Pacifique yabisiguye neza. Hanyuma mu mwaka wa 2024 twarumvise inkuru y'uko CVR igiye guhabwa ububasha bwo kuzoza iraca imanza zijanye n'ibi biringo vyaho habaye injyane mu gihugu cy'u Burundi. Amashirahamwe yaragiye hamwe aravyiyamiriza ahagaze ku vyiyumviro nyamukuru vy'uko bwa mbere bwobwo CVR kuva itangura igikorwa cayo muri 2018 babembe 2014 na cane cane kuva uwo mugwi urongowe na Petero Kabere Ndayicariye werekanye yuko utarajwe ishinga no kunywanisha abarundi, werekanye yuko utarajwe ishinga no kurondera ukuri kunywanisha, werekanye yuko ahubwo ari igikoresho c'umugambwe CNDD FDD. Wanashaka biramaze kugaragara benshi banabigarutse ko yuko iyi CVR bakunda kwikoresha iyo himiriza ibiringo vya politike bihambaye nk'amatora canke guhindura amabwirizwa mwamwe. Ubu naho biraboneka yuko twimirije amatora y'umukuru w'igihugu yo mu 2027, hanyuma CVR nk'uko bimaze kugaragara n'ikibanza intwaro iriha, urabona yuko ari umugwi udasanzwe. Ugarutse n'ingene abakomiseri bafatwa kuva rya CVR ya mbere, abakomiseri ba CVR bari abantu bafise igihagararo kidasanzwe ku buryo umengo boba ari bo bantu ba mbere bahembwa n'amafaranga menshi gusumba abandi, gusimba n'abashinga amateka, gusumba n'abashikiranganji. Hanyuma uno munsi rero CVR nk'uko twagiye turabishikiriza mu bindi biganiro cyangwa mu yandi matohoza twakoze, ni igikoresho c'umugambwe, aho umugambwe CNDD FDD wereka cyane cyane abari mu bwoko bw'abahutu ubabwira uti nimurabe twebwe ni twebwe twenyene dushoboye kuba kira kucoshobora kubamara inyota, dushobore kubasubiza ubutungane, dushobore kubasubiza agateka mwatswe n'intwaro zagiye zirakurikirana. Hanyuma rero nico gituma rero uno munsi iyi CVR twibaza yuko bariko barondera yuko bayikoresha kugira ngo ishobore kunyaga inyagire abo nyene yitwa yuko banyazwe muri ivyo biringo vy'injyane igihugu cagiye kiracamwo. Ntiduhakana yuko habayeho abihagiye ivy'abandi, ntiduhakana yuko hariho abakoze amanyanga nk'uko bagenzanje bagiye barabishikiriza, mugabo uno munsi nta muntu n'umwe yoca afata ngo ahe icizere uwo mugwi CVR yiyumvire yuko uno munsi hageze kugira abinyagira yuko ari izoca ikoresha ubutungane. Hanyuma iribwirizwa rero ugiye kurisoma mbere twanabonye ingene ryubatse bitevye kubera barafashe ingingo bazinyegeza mu ibwirizwa. Urisomye ubona ari ibwirizwa rije guhindura ngene iyo CVR yakora gusa. Hanyuma ugiye mu mategeko mu ngingo y'iryo bwirizwa rero niho ubona ivyo CVR irekuriwe n'ububasha ifise. Uratangara ubonye nko mu ngingo ya 11 y'iryo bwirizwa ryo mu 2024 aho ivuga yuko CVR izokora ku madosiye ajanye ngo na violation massive des droits de l'homme. Urumva ico kintu ni kintu udashobora gusigura. Intuze violation massive des droits de l'homme ni iki, biva hehe bikagarukira hehe, izo violation ni izihe? Urumva ivyo bintu ni ibintu vyategeza gusaba abahinga ku buryo bw'uko itegeko ritegerezwa mu bisanzwe nk'uko umwigisha Parofe yabivuze, itegeko ritegerezwa kuba rirashe ritomoye ritagiramwo agapfungu na gatoya kugira ngo umuntu ashobore kumva ico rigamije, ashobore no kurikoresha. Hanyuma mwibwirizwa shingiro ingingo zitari nke ziragaruka zivuga yuko
mu gihugu cy'u Burundi, ku butaka bw'u Burundi, imanza zicibwa n'amasentare. Amasentare rero agizwe n'abahinga bashinzwe mu mabanga, bakarahira yuko bazokubahiriza amabwirizwa y'igihugu, bazokubahiriza ibwirizwa shingiro, hanyuma kandi bakaba banafise n'ubuhinga n'ubushobozi bwo guca izo manza. Ariko abagize CVR nta hantu namwe ubona neza yuko CVR bazoheza bagahindura bakabaha abandi bambaye abandi bahinga mu mategeko. Nabo nyene basanzwe bagize CVR baca bahinduka bakaba abo bahinga bashobora guca n'izo manza. Hanyuma muri iri tegeko nyene iyi CVR baravuga yuko igiye gukorera mu ngata ijya migwi haba CNTB n'ijya sentare yayikurikiye. Hanyuma mu byo leta yagiye yashikiriza bavuga yuko hasigaye amadosiye 35,000. Ugiye kuraba ingene ibyerekeye imanza z'amatati y'amatongo na cyane cyane zitunganywa mu bushikiranganji bw'ubutungane, hariho inspection de la justice, akabaho n'igisata kijejwe guharura ibikorwa byo mu gisata cy'ubutungane. Niho baza baravuga bati dosiye ni izizingiye, izasohotse, izacitse, izikibandanya, izatakaye n'ibindi. Ariko muri CVR kugeza uno munsi nta hantu na hamwe ubona yuko ifise ubwo bubasha bwo kumenya ngo urubanza ruraha canke rwazananye hehe, ku buryo bw'uko n'ico giharuro c'35,000 wumva usanga hariho imanza zimwe zavuye nyene ku kuntu CNTB canke ijya sentare yakora, ku buryo bw'uko abantu benshi kubwo nariko ndabivuga kubera bifatanye n'ibyiyumviro by'umugambwe uri ku butegetsi, ugasanga ubutsinzwe akasubira akagenda agashingisha urundi, hari n'aho agenda akarusubiza muri sentare cyangwa akarusubiza muri iyo CNTB. Hanyuma cyane cyane harabayemwo ibintu by'ibiturire bitagira ukuntu bingana, ku buryo bw'uko abantu benshi hoba nk'amatohoza aho za Rumonge, za Makamba cyangwa ahandi, abantu benshi bemeza yuko abantu bo muri CNTB cyangwa muri ijya sentare iyaca zijya manza zatangurira muri CNTB baje ibiturire ku buryo budasanzwe. Ku kibazo cerekeye abavoka naho nyene bisa nk'uko, kuko hatari hake barababuza bakababwira yuko batoza guserukira abo baburanira, ngo noneho hamwe boba baje umuburanyi nawe atazanye umwavoka yoba arenganijwe. Ukabona yuko imigwi mweniyi itiranga ibyo gukurikiza amategeko canke ibikingira ababuranyi ku rugero rumwe. Hanyuma muri iri bwirizwa ndarigarutse ko ryo muri 2024 rirerekana kandi yuko ntuze CNTB babe CVR ifise ububasha bw'uko itegeka umuntu wese kwemera ivyo iriko irakora, yase naho bagaheza bakamufatira ibihano bikomeye cyane. Ivyo byose nibiza vyerekana yuko CVR ihawe uburenganzira, ahubwo bomengo igiye gusubirira amasentare yose ari mu gihugu cy'u Burundi. Na burya muri iki gihugu imanza nyinshi cyane z'amatati ziraba amatongo canke amatungo ari hagati y'abantu. Hanyuma ikindi naco nashaka kuvuga nuko CVR ifise mbere n'uburenganzira bwo gufata ingingo, igafata igihano cyo kuca umunyororo iyo ibonye yuko umuntu yagabye canke yanse gufasha gutanga ibyo CVR yasabye. Ibi byanditswe mu itegeko bambe mu ngingo y'ijana na gatandatu, aho bavuga yuko
uhakanye gutanga ibyo severe imuhaye canke ngo ayibereye intambamyi ngo severe yamufatira ibihano igihano ngo kiva ku mwaka gushika ku myaka 3 hamwe n'amande aba ku miliyoni 5 kugeza ku miliyoni 10 z'amarundi ngo canke miliyoni ishika kwijana canke amajana 2 y'amarundi ngo igihe ngo riri arishira hamwe canke urundi rwego. Ibi rero ucubona yuko severe ihabwa ububasha bwo gukora nk'umugwi ujeje guca imanza z'amatongo, ikongera igahabwa ububasha bw'amasentare afise mu guca imanza z'ivyaha. Urumva rero yuko iri bwirizwa hamwe ridasubiwemwo ari ivyizwa bishobora gutera ingorane zidasanzwe mu gihe na cyane nk'uko nari nabisubiyemwo bambe nari nabivuze abazoba baca imanza ari babantu batizigiwe, ari babantu bamaze kwerekana yuko ibyo bakora ikibaragishinga ari ibyonerezeza intwaro gusa.